Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Today we're going to move into chapter 14, thermodynamics. Alright, so I'm going to start with LO 14.1. In this subtopic, we're going to discuss about first law of thermodynamics, and I'm going to show you how to solve problem related to the first law of thermodynamics. But before we start with solving problem, let me introduce you what is the thermodynamic processes. Okay, thermodynamic processes ada 4. Okay, dia ada 4. First, kita ada isothermal process. So, isothermal means apa maksud isothermal? Dia ada gabungan daripada perkataan isothermal. Okay, isothermal means constant temperature. Okay, constant temperature. Alright, so for isothermal process, this process is happen when the temperature is not changing. Okay, so what happened to the pressure and volume of the gas when kita keep the temperature remain constant. Okay, so itu senang nak ingat. So daripada nama tu kan kita tahu, okay, isothermal. So dekat situ constant temperature. So apa yang berubah? Yang berubah adalah pressure and volume. Alright. So yang kedua, isobaric. Okay, so in isobaric processes, apa yang constant kat sini? Constant pressure. Okay, so dia datang daripada gabungan nama iso and baric. Okay, iso constant, baric ni datang daripada perkataan barometer. Right, barometer ni pressure lah kan, yang measure pressure. Okay, alat yang measure pressure. Okay, so isobaric. So kalau kita constant P, so apa yang berubah dekat sini? Yang berubah adalah V and T. Okay, sebab pressure is constant. Yang ketiga, isovolumetric. Daripada nama pun kita tahu apa yang constant kat sini. Yang constant adalah V. Constant V. Volume. Okay, so yang berubah adalah pressure and temperature. So isovolumetric process, dia ada dua perubahan kan, pressure and temperature. Tapi isovolumetric ni special sikit sebab sometimes dia ada nama lain. Okay, kadang-kadang orang panggil dia sebagai isochoric. Okay, so dia ada dua nama lah, is either isovolumetric or isochoric. And lastly, we have adiabatic process. Okay, adiabatic process. Okay, adiabatic kan dia special sikit sebab dekat adiabatic semuanya berubah. Okay, dia tak ada yang constant. Pressure, okay, semua berubah. Alright, so pressure berubah, temperature berubah. Okay, volume pun berubah. So apa kriteria bagi adiabatic? For criteria bagi adiabatic adalah there is no heat loss to the surrounding. During the process. Okay. Process. Okay. So kalau korang tengok kan, bila dia tak ada heat loss to the surrounding, means dia tak ada, bukan setakat dia tak ada heat loss to the surrounding, tapi there is no heat is transferred in and out. Okay, heat in pun tak ada, ini tak ada, heat keluar tak ada, ni kita panggil sebagai heat out lah. Heat out. Okay, pada masa yang sama heat in pun tak ada. Okay, so heat is remain constant. Okay, tak ada heat in. Okay, so heat is remain constant. So kalau katakan dalam bahasa fizik dia kat sini, kalau dalam segi formula kita akan tulis for this case adiabatic, Q is equals to 0. Alright. So ini adalah
4 jenis thermodynamic process. Okay, what is thermodynamic? First law of thermodynamics. Okay, first law of thermodynamics adalah satu equation yang menyatakan bahawa in every processes kita kena obey this law yang mengatakan bahawa Q ataupun heat is equals to total of work done W plus delta U. Okay, yang mana Q adalah heat out or heat in, alright, into the process. Okay, work is work done by the process, and delta U is change of internal energy of the gas or liquid that going through the process. Alright, so tiga benda ni ini adalah first law of thermodynamics. So daripada sini nanti kan korang tahu bahawa, okay, so daripada sini aku boleh tukar equation ini kepada Q is equals to ini adalah P dV. Ini adalah untuk work done. Okay, work done adalah integration bagi P dV plus dengan delta U and RT. So korang nampak kat sini ada 3 parameter yang penting. So first T, then pressure, and lastly adalah change in volume. Okay, so kita boleh tengok so ketiga-tiga ni memainkan peranan dalam thermodynamic processes. Okay, satu lagi adalah Q lah, ini untuk diabetic. So aku akan tunjukkan macam mana benda ni memainkan peranan dia. First kita nak explain. Okay, soalan nombor 1. Describe what happened to the Q, W and delta U qualitatively in the following processes. Okay, so ni aku kena tukar dulu. Alright, first question is isothermal expansion. Okay, isothermal constant temperature. Okay, so kita tengok kat sini. When temperature is constant, delta U is equals to 0. Kenapa? Sebab delta U is equals to change in temperature. Okay, so N R delta T. So when temperature is constant means delta U is equals to 0. So equation yang kau akan gunakan bila nak selesaikan isothermal expansion adalah Q is equals to W. Okay, nampak Sebab apa? Sebab delta U ni sama dengan kosong. Faham? Okay, so second, adiabatic compression. So adiabatic, macam aku cakap dekat sini tadi, adiabatic, there is no heat loss to the surrounding ataupun heat in or heat out. Tak ada. No heat is absorbed or removed from the gas. So means Q is equals to 0. Okay, so daripada first law of thermodynamics, nampak dekat sini, ini first law of thermodynamics. Bila kita masukkan equation, dia akan jadi macam inilah. Okay, so 0 is equals to W plus delta U. Okay, so the gas is compressed by external force. So kat sini kita nampak. Okay, so ini adalah salah satu lagi information. Sebab dia kata compress, right? Compress means dia punya W dia adalah negatif. So dapat dekat sini information, equation dapat macam ini. Okay, so nanti aku akan explain compress, compress, expand positif, okay, compress negatif. So benda tak ada masalah, nanti kita akan lebih faham benda ni. Okay, so ini menunjukkan dia punya sign of W lah. Okay, so senang, kalau dia expand positif W, kalau dia compress negatif, work done. Alright, so isobaric expansion, yang ketiga adalah isobaric expansion. So isobaric constant pressure. So when pressure is constant, okay, so kita ada equation, the whole thing is this. Okay, kita ada ketiga-tiga ni. Okay, ini kita akan obey first law of thermodynamics. Sebab apa? Sebab first law of thermodynamics memang dia cerita pasal in constant pressure. So equation dia, kalau kau tengok dekat sini, work done is equal to P
summation of P dV, nampak dekat atas ni, dia punya equation. Kan? So, kau boleh nampak bahawa P ni constant, dia tak berubah pun. Yang berubah adalah volume. So, kau akan menggunakan kesemua yang ni. So, work done is positive because of what? Because dia kata expand. Alright? So, substitute dalam ni. Heat is absorbed. Q is positive. Okay? Absorb positive. And lastly adalah isochoric process. So, isochoric process, so kalau nampak sini, there is no work done. Okay, no work done because of what? Because dV is equals to 0. Okay, aku tulis kat sini, work done is equals to P dV. So, kalau yang ini sama dengan kosong, ni sama dengan kosong, maksudnya there is no change in volume, maka work done will also become 0. So, kalau korang tengok equation, the first law of thermodynamics akan jadi macam ni lah. Q is equals to delta U. Alright, so daripada soalan nombor 1 ni, aku nak korang nampak bahawa, kan, dia ada pattern bagi thermodynamics ni. Okay, dia ada pattern bagi thermodynamics. Equation first law of thermodynamics, Q is equals to work done plus delta U, ataupun kita tulis dalam yang lebih lengkap, Q is equals to integration of P dV plus dengan NR delta T. Okay. So, korang akan nampak bahawa dia ada nilai positif and negatif. Positive and negative Q happen when what? Positive Q, ni positive Q happen when the heat is absorbed. Okay, ni heat is absorbed. Okay, positive Q, heat absorbed. So, basically kalau heat release, dia akan dapat negative Q lah. Negative Q, heat release. Okay, simple. Alright. P is always constant lah, so tak ada masalah. Bukan always constant. P doesn't really matter in this ni. So, work done pun dia ada positif and negatif. Work done positif masa bila? Masa dia undergoes expansion. Okay, expansion. The process undergoes expansion, so work done positif. Negative work done bila apa? Lawan dia lah. Negative work done masa dia compress. Okay, so delta U pun dia ada positif and negatif, tapi yang ni senang lah. Kan, kalau katakan dia heating means positif delta U. Okay, kalau dia cool down, okay, negatif delta U. Okay, masa dia cool down. Okay, masa dia cooling down. Alright. So, korang kena nampak positif and negatif ni, dia ada sebab-sebab dia. Okay, boleh faham Okay, heat absorb, positive Q, heat release, negative Q. Okay, sebab ini change in volume. Untuk work done, change in volume. So, positive W for expansion. So, final is greater than initial. So, negative W is for compression. Okay. So, delta U pula, positive delta U when is heating. Final temperature is greater than initial temperature. And negative delta U is happen during cooling down. Okay. So, ayat-ayat tu yang korang kena faham.